Gaymei zingbangc Ravguangc zanc hymdaihmei sw kandiu, guanglouna bammei kaguayna katuang chuzaenghmei zauzian tei laatowmei sw kandiu twmei hei atuang reymei tuang latkaeng sw ni the. Asei bungc khat nai kanthau liangmei kamei thei kan the. Kamei hei kakiu gaylang twna, kiu tatlang twna zaeng khat kata how pisik nui gay e na nui bammei khou tei BYF tuang president swna pari khat nang dinglouna ro twna kakhou silou twna pari ra khang pulpit kumei tei kata how ro palen nui thau gay ti pi za the. Kum thu kamei rui na sei thu ai kiu khang ram e, Ravguangc latkaeng dinc khang de tei kum nui ni sui sui thau pi za the. Kamen nunc zay chuyna zaylouna bammei, president secretary rui na zayloumei lungc khou kadam la chuyna laalouna bammei pu kaguay ta ni kumna thuanc ku the. Mi tuang hapta hei aniu rui gayna howmei hei Jisu rui na guangc khat swna Jerusalem khou gutmei, Poubauhmei Jisu rui na cross phungc lana Calvary ching khou theiclou datmei, kumna Poubauhmei Jisu rui na theihmei tari ngamna ringcthau datmei, mi tuang events kathumh ti ha aniu tukmei swna mi tuang Passion Week khou hei lai. Tiki thaylou nimei khat ha, mi tuang Passion Week khou ha aniu rui na minna kathayna bam makmei, tiki katu swmei Ravguangc Poubauhmei Jisu muang khou rui na pat kamei nthukmei katuang latkaeng nunc mpeyna nai tho. Kamei mi tuang Jerusalem khou guangc khat swna gutmei tang tara, ai cross khou thei pan the, ai cross khou thei pan the twmei lat rana sa mak tuang. Tiki kamei Jerusalem khou Hosanna kauna gutloumei khou tari thau lana katuang lulung hei kaling kalingmei, than thiak thiangmei, kaziap guay khou ni, Pharisees, Sadducees mei guay khou ni kamei rui na salou kamei, lungning ta expose swloumei, aniu lungning hei kumhmei lungning phungc bam cho twmei hei lianloumei tuang hapta khat sw the. Kumna mi tuang Passion Week khou ha, Poubauhmei Jisu cross khou thaengloumei na ta aniu zauc ni tram e. Kummei ki Palm Sunday nungc tari thau lana kamei rui na sa kei kamei tuang latgiam guay, akhatni kamuang khou rui pat kamei tuang teaching kaguay tei zauc khang e. Mataw aniu tuang oja khat rui na sa kei kamei tuang scripture bam ta, Poubauhmei Jisu rui na meic guayna hu khou, kadai swna leaders guay hu khou salou kamei tuang latgiam tei aniu zauc khang the. Kadadak aniu tuang lungning khou naimei ta kalam asaekc rui na aniu ta expose ti sw e. Ai kumhna ning bam tuang twmei ha, pastor khat tuang pari nai, lu suanmeipui akhat nai bi za the, gospel lu suanmei, lu ni suan chui tuang, kalun ni ngauh lai lai, kahiang hei saeng sam sam, kasam hei pating ding ding kaina, kasyan phay khou kaina dap bammeipui, microphone sinna kau parou khou kakhwan hei maansei rui king lage ngam makmei tuang khwan, niamh gaymei khwan khou parou khou kalungning kahi tow pi za the. Kamei kanei sa ni pi za e. Sa nimei hei tabui tari man bo tu thei, how gay e twmei hei sa ni pi za the. Kamei lu ta khang chuang kalun tei how gay e twna sa ni pi za e ki, pastor khat sw pi zaeng rui mi chang thu direct sa tei ti thu, sa ni thu ram mak khe twna kamei rui samei, nang lu how gay e sa na. Nang lu how gay e. Expose sw tuang, ni tuang lungning khou naimei ta. Taw aniu zauc nimei tuang Bible bam ni twna. Matthew 21 tuang taw za rui pakei kamei khou ta. Nang ana pu le tat lana, drakha lau khou tei nang thow taanc tho, nang taanv taanc tho twna sa ra tuang. Kummei kang khou verse 29 khou ta, I will not, he answered. Ai tat ngam mak ge tw. Nang drakha lau tei tatna taanv taanc tho twmei kang khou ai tat ngam mak ge. But later he changed his mind and went. Katang thangc kamei kakhan kei dat lana, ai tat kham kani he twna kalungning ta kakhan kei dat lana, kalai lana, tat lak ge na salou tuang e ki, tat dat lana, taanv taanc the. Mi tuang Bible bam hei pa towmei kang khou, mi hei rui na ditmei hei tabui cho twmei khou, aniu ti ha lungning than khang, honest sw khang ditmei tuang para khat e. Mi tuang latgiam khou kapu tw bammei hei thow ta sa sampa tuang cho tw the, Ravguangc ta sa sampa tuang na. Kapu rui na nang drakha lau thangc tat lana taanv taanc tho twna samei khou hei, ai ta zi e tw. Honest sw tuang, lungning than tuang. Lungning than tu the twna, aniu lungcham bammei nunc, pang sa sa khang, kakhan patmei guay tei pang bat bat khang thu, Ravguangc rui nuhmei ki, Ravguangc ma khou aniu guangmei ganv khou thu, aniu tei hei lungning thanmei ta Ravguangc rui machun e. Aniu Bible College cham cham bam khou, Pentecostalmei tuang church khat khou pastor Sen twmei pu khat nai. Lat samei hei thak dat thay mak tuang, kalap bam ra tuang. Kumna kamei rui na lat sa gay lang e twna maansei nunc rui sa tamei thu kamei rui sa dawmei hei, ai thu alungning than tuang de. Kalung thangc kakamlou lana kapaeng khou gaymei za, swmei za tei ai ram e, ai thu kum sa rap tuang de twna kapammeipu akhat khou hei, pastor khat khou bat bammei hei, kaning maengna sa palun nai, lat agina sa palun nai, mei hei nuina sa palun nai, kum sw bam khou sa dawlou e. Self control twna samei ha, meicpum sinriapmei twna samei hei, balei sinriapmei ta ni kazauh e. Bumaengh tuang thay chakiu, Galatians chapter 5 khou hyloumei khou ta, self control kazauh e. Kumna bumaengh thay hei pum sinriap ngammei, balei sinriap ngammei. Ai rui tiiloumei bumaengh thu zammei bumaengh rap mak ge. First Timothy chapter 1 tuang verse 7 khou. Tiki ai rui tiiloumei bumaengh thu nzianmei ngam akhatni pum sinriap ngammei e. Mi tuang pum sinriap ngammei khou ta balei hei kazauh e. Nang ningmei guay, nang sa the tui tha, nang khou bumaengh thay kazauh mak khe twna salou twna, kamei hei meic nunc tei para khat laatow the. Tiki ai kani swsui hakmei tuang meic pa khe swna, kanow hei kapumc rit tuang, alu rana puan tuang, tazuakmei sw tei tuang thu gaanvmei lani tuang, mi lungning tei thaymei zaeng khou rui, apui rui na, ganvthau nunc le twna bam bammei ganv khou ra ra bammei ta chulou tuang, tumei hei kaphay zat kam pat, kapumc rit bammei pui rui zat kammei tu the, mpouh laatow ka tu e twna, thau ding rap, tat pat rap tu khou zat kam rey the, pouh laatow kan tuang e twna saloumei hei ai muh mak tuang. Meicpu khou ai sana ni thau tuang se. Kum tina ai rui sa the, Pastor, nang pouh la nina cho? La ni ne. Ai predict swlou nuh e, hei ti se. Kum tina, nang now zat kam pat bo twna than e tu ti tu nimtow nuang pan tina. Nang thau rap tu khou rui na, Nang now rui laeng khou rui ta kei rap twmei kang khou, kaphay kabaanc tuang movement guay ha zauc. Dungc ma bammei ganv khou, thow ding dammei ganv ni zauc tho. Bai kam patmei ta ni zauc. Zat kammei ta ni zauc. Baanc hei bai hamh patmei ta ni zauc. Zat hamh patmei ta ni zauc twna ai hei thay pat mak khang ta kadak chuyna kadaklou the. Kamei hei tat kan the kumna mi tuang pau tei nang tiguang da rap tui tha. Ai zingbangc mata khat rav kalum lana thuan ruang ka ai salou puni. Salou tan se. Kamei hei kazaeng gay hat tei na thuan ruang guang dammei kang khou, now e thaumei kang khou hei kum sw e, kum sw e twmei khou tei, zat kam pey rey rap rammei tuang pau tei tleina tiilou tuang. Ki kading khou salou nung ni thay dat panzan the. Kum thena acting sw the. Khwan khat tu ho. Thuan kei nang khou kalam tei salou pan the twna. Nai katiu gay ra mei na khou hei, ram khat power khat nai he, super power khat nai he. Mei ram khat tuang revelation khat nai he twmei tei ning pi za he. Mei thay ni he, tari the, thuan ruang hei school guangmei hei, college guangmei guang chai he. Guang thena. Pari tei truk runa chapel hall khou kaw gu dat di e, tidungc kei lana. Ai kakhanhmei khou, suai plak khe, nang pou phang puang the, twna sa last kamei hei neihla the. Muh bam dat tuang di the, tingsaeng guangna bi ganv khou, ki pou phang pi za the. Mei nungc kiu neihla lang lang, guang chaina guangna, ata chazang tar khou na. Ai rui tunimei samosa le jalebi chaeng daeng khou, dungc bammei daeng khou tei kaw guangna. Chaeng chaengmei ngow patmei tei tu the. Thuanc ku the. Ai na pou gaymei phang the. Arana ata lwmsi thau the ni. Mei baihmei guay khou ni sa the tei sup ni pi za cho twmei tei ata, arana ning ata deceive sw the na si ai ha. Kumlouna bammei khou tei Sagolband pat dat rap si, college luaina pat dat khou, achaipi Ramji khou miloumei tei lu gay tuang, pou lani tuang. Kum thu kamauhpui ni kapumc rit bam ra khou ta, chalu ai thay, ai salou puni. Hei tuang same technique ta sinswna kum thu de twna salou hei na. Thuan ruang kiu, hei kini zat kapui sin sa tuang. Kum twna salou the, pou phang pun the, suai dam khe twm ta. Calcutta sumh ram thu khou ni sumh pang the twmei thu ai ning tuang the. Kum di kanak bam tiki, muh bam dat tuang the ki kamei sa e. Nang muang hei is tumei na di. Nang muang hei na tumei na di ki. Kathiak swmei hei nuh mak tuang. Nimtow nuang tuang. Ravguangc rui chakhwang swmei ha, honesty ta chakhwang sw na. Khrista ma khou guang bi ganv khou, aniu tuang status, aniu tuang position, aniu tuang thaymei, aniu tuang heimei mi kaguay hei count sw mak tuang. Ravguangc ma khou guang bi ganv khou, nang kahawmei tei thu davan nai tuang. Tiki kalum bi ganv khou Ravguangc nang rui tiilatloumei di the twna ning bammei lungning tha, honest ramhmei na. Ravguangc rui tiimei tii makmei lat tei ramh mak ma. Ravguangc rui nang khou taloumei talou makmei lat ramh mak ma. Ravguangc ma khou guang bi ganv khou thu, nang kiu nang swna guang khang, ai kiu ai swna guang khang. Ai sei hei aning maek e, ai sei hei alung puam e, ai sei hei alung kabiu e, ai sei hei mi tuang syan kage nai e, ai sei hei mi tuang lungning rui na, atuang lungning khou thiammei khou ai bouna bam e. Mi kaguay open confession khou, open swna aniu guangmei kang khou, mi tuang honesty ti ha, Ravguangc rui na chakhwang sw e. Nang drakha lau thangc tatna sei hei taanv taanv tho. I will not. Ai taanv tum e. Nang tui zaeng tat nuh mei sa bam nuna twna khou tei kahouh thau puni tiki kahouh thau mak tuang. Tiki kamei rui tat dat lana, kana ganv khat daeng tei ni, nang drakha lau tanna taanv ta no twna kadi dat tuang. Khou tei meicpu rui na sadaw datmei kiu, I will, ai tat pan de. But he did not go. Kamei tat mak khe tw. Ai taanc ngam mak ge twmei ha, lungning thangc naimei tei bun pat pi kang khou, ai mi tei thu sa ngam mak ge, ai mi tei thu liau e, ai mi tei thu sw lak ge twmei kang khou, Ravguangc rui na mi tuang lungning ta chakhwang sw e. Which means, nang rui na samei kaguay tei Ravguangc nuh pan the twmei tei ramh mak ma. Tiki nang hei, ai hei lungning than e twmei tei Ravguangc thay e. Kumna bi zaeng khou rui na nang mei sw mak nuh e twmei ha, Ravguangc rui na katuang revelation hei tii de re. Jona ta ni hei tii mei tina, tat tho twmei kang khou ai tat ngam mak ge twna, ley ta tuang e ki, Ravguangc rui kata nuh makna zay guang dana, charynmei taanv dai Jona ruc khou tei Ravguangc rui na talou kan de. Na sei mi tuang Passion Week tuang zingbangc, aniu meic guayna khang daic liangmei para, Poubauhmei Jisu rui na kadai swna riakdanv dinhpouc kaguay khou tii kamei tuang lat hei lungning than o. Aniu ta sei hei kamei rui na sa bammei tuang lat hei lungning than o. Akhou guang khou nang lungning khat, nang lat akhat sw riu. Ravguangc ma khou guangmei ganv khou, nang khou kahawmei guay tei bun pat pi kang khou Ravguangc mi khat thu nuh e, mi khat thu nuhmei twmei hei Ravguangc rui tii kan de. Ravguangc ta lobi sw nuhmei, Ravguangc ta mi nam nuhmei, Ravguangc ta aniu tuang chi balei kinggaymei tuang khwan ta rui na zay biang nuh mak tuang. Ravguangc khou thu lungning khou naimei tei phungc guang rap twmei kang khou, mi tuang lungning ta Ravguangc rui na chakhwang sw e. Mi tuang honesty ta, transparency ta, sei aniu Christian swna bammei, Jisu ta lwmloumei aniu meic guayna Poubauhmei ma khou guang khang kage nai e. Aniu tuang ravsuai khou tei kage nai e. Aniu tuang lulung khou tei kage nai e. Kana pu guang khat thu ai tat pan the. Tiki thu tat mak tuang, kum ti bi zaeng khou rui na, which of the two did what his father wanted? Poubauhmei Jisu rui na meic nei pang khou tei, kapu rui kahawmei taimei ti thow cho? Ai taanc nimei, taanc twmei twna samei pu tei ni, katang thangc taanc ta dat kamei pu tei ni, ai tat pan the tu ngal lana, taanc makmei pu tei ni tabui ti cho twmei kang khou, reymei pu ti the twna sa daw e na che. Ti khamhmei pu tu tabui cho tu thei, latpiumei, gaymei lian tuang, kapaeng gaymei lian tuang, kalung thangc thu dishonest swmei tuang lungning ti padik bam tuang, latpiu makmei tuang swn ti padik bam tuang tiki paeng guay thu Poubauhmei Ravguangc ma khou ravchaptatmei khat swna kamei hei lian tuang. Kamei hei Ravguangc ma khou guang a, katuang lulung ta, katuang kheiliak ta, katuang lamchat ta meic guayna rui zauc rap twmei kang khou hei, ravchaptatmei panty lulung khou how panuhmei tuang lasa thiriak khou tei tu bam bam tuang tiki, kalung thangc thu Pu Ravguangc tuang lat tei piu ngam mak ma, mi tuang lat tei kathay ngam mak ma, meic kumhmei nunc ti hei Poubauhmei Jisu rui na Pharisees, Sadduceesmei nunc, scribes nunc, leaders nunc khou, you whitewashed tomb, tarou ta sa sampalouna, paeng khou chiniw phuanmei rui na tei phuan pum pumloulouna, kalung thangc rumh bammei tuang rou nunc akhatni namhsi bammei tuang rim rui padik bammei kumhmei kiu nangniw the twna phut kan tuang. Ai tat pan de twna. Aniu tuang Christian swna lungc bammei panty khou ni Bible guilouna naimei chumh ding e tuang. Mei tei thu gay ding e twna, kumna taanv ding da, kum san ding da, kum swn ding da, kum kakhat ding da twna, aniu kaguay hei, aniu tuang chi balei muang khou rui na, mi kaguay hei lian bam sini kalung thangc Ravguangc lat piu ngam makmei tuang panty khou lungc bammei tei tat tho twna salou twna, latpiumei lat dawlouna, taanv makmei nac mpouh ta le akhatna the. Mi tuang latgiam hei rui na, Poubauhmei Jisu rui na aniu ta, sei mi tuang Passion Week khou thay kanimei ta lanimei tui cho tu thei, nangniw thow cho, aniu thow cho twmei kamei thay e twna. Aniu tuang character ta kamei thay e. Aniu tuang attitude ta thay e. Aniu tuang mindset ta kamei thay de. Aniu tuang lulung kaguay ta kamei sinpha phungc de. Aniu kakhou rui guat ngam tuang khat sa mak ge. Kum ti pi zaeng khou ruina Ravguangc guangcdic khou kapumc zuanhmei nunc, dihka kakhamei nunc, mei nunc ruina nangniw khang suang saeng huna gut kan the tw rap tuang. Ravguangc hu khou kamh ngam tuang khat sa mak ge, meic guayna expose sw bammei tuang de. Kumhmei kan khou tei, nangniw rui kalam chat si e twna zauc bammei maansei nunc ta ruina, latpiumei swna, ravchaptatmei swna, kapaeng khou latpiumei nai mpouh kumna bam bammei nangniw khang suang Ravguangc tuang guangcdic khou kaniw gut rey kan thi de. Kazanc hylou tang kan the. Tingkauh tat nimei maansei nunc tei sw kan the. Ravguangc tuang latkaeng ruina sei aniu meic guayna ta ranvna, mi tuang Bible bam rui katiuna bammei ha, Poubauhmei Ravguangc ta maansei ta guat kumna Ravguangc ta aniu guat nuhmei. Ai rui nuh puang de twna, achaihpi khou guat kumna Ravguangc ma khou thu kathiak sw nuhmei. Aniu panty ta Ravguangc ruina thay e twna, aniu tuang lulung ta Ravguangc rui thay e twna, kaganv kathuicna khou Ravguangc rui machunna bammei hei aniu ta niamh keymei le lungning thanmei ta sei Ravguangc rui zauc e. Hei zaeng ruina Ravguangc ma khou aniu guang a paap kalauh pui sik, huayney pui sik, aniu tuang devotion khou, ai thu suanmei de, ai thu thuih makmei de twna sa bammei ha, gay hak pi la re ki, mi khang suang aniu thuk ut khang kage nai. Poubauhmei, tula nungc tei ai mipu ta mipui ta zauc lana alungning paap keylou ding e, kuaklou o. Poubauhmei, mi kai lungc gay bammei ta howna zauclouna mi tuang syan bam tei ai lanina alungning khou paap keylou kaning the. Poubauhmei, ai aning maek khou ruina salak nimei lat ai satuanlou lou ding the, ata kuaklou o twmei ha, aniu khang mpeyna kage nai. Khamhliangmei khou pari dang khatna raclou ni e. P.T. George twna aniu South India bammei ganv khou oja pu khat nai bam e. Kamei Andhra khou Osmania University tuang professor swna bammei pu e, gaanv de. England khou ruina kamei degree lana pat datmei pu e. Kamei rui salou e, tumei khat thang e taguang bi ganv khou, nang ngang thauna zauc the, kata nang how he. Nang thaymei pui rap mak khe. Kum tarap tho. Tabui zaeng khang meicpui ta ngang thau dat, ngang thau datna zaucna, kapumc ta tabui khang scan sw bam nina cho tw tho. Nang thay makmei pui ta zaucna, ngang thauna zauc katup lana, katuang phi bam ta nang scan sw kan e tui ta, nang paap taanv the. Kamei rui salou e, zaeng khat England tuang hostel khou sumei zaeng khou ruina, dui lumhmei tuan keyna kamei khou tei ding a, duilouna bam khou, kapi thangc ruina kapumc khou dui lum gun gunmei key rammei kan khou, kakhou zeipum zanpumc tuang kahawmei tei bathroom khou hei guang the tui ne. Guang rap twmei kan khou kading khou ruina kamei, mei tuang lungning tei entertain swmalou ri pi zaeng khou, kading khou rui kamei tangkhung keyna, Poubauhmei, bathroom lung khou ai lan the, tawmei lungning ta ai kakhat lak nimei tei ai entertain swlou the. Thiammei guangmei khou ai boulou the twna ai confess sw e. Ai apaap kuaklou khang nai e twna. Mi pari sumei kan khou meic rammei tuang ravchap ram tat hei, aniu tuang ravchap ram tat le twna kida khang kat chamei ring ke twna, lungning thanmei ta Ravguangc rui kau e. Poubauhmei ma khou guangmei ganv khou ai suai e, Poubauhmei se, ata kuaklouna ro twna. Mei hei confess swmei ganv khou, nang rana arana aniu ta condemn swmei chwn ni maan e, guilty swmei tuang chwn ti maan e. Lungning thanmei ta Poubauhmei Ravguangc rui chakhwang sw e. Na sei aniu mi tuang Passion Week khou scribes nunc ta, Pharisees nunc ta, Sadducees nunc ta, Poubauhmei Jisu rui na lungning than khang dinclou kamei tei aniu khou ni naina thanmei panty khou lungc kho. Kalung kapaeng chammei panty khou lungc kho, Ravguangc ma guang pi ganv khou suailou kummei laaloumei guay tei Poubauhmei, ai suai ding e twna kakhou guangmei ganv khou kuaklou ngam makmei tuang paap khat samei e. Khrista tuang zei rui na aniu tuang khuay paap guay kiu than cham thanlou ngam e twmei tuang latkaeng hei meic guayna khou saloumei le kazauhna tuang pary khou rui luailoumei sw ni the. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam laatowmei sw diu. Amen.